guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ketemu maning karo nyong ya. Bongsul si ora de betak ya. Nah, siki berlanjut syuting lagi, kita menjadi seorang pembasmi virus corona. Ya. Panas-panas pakai mantel supaya kehidupannya amin. Nah, dia cita-cita. Oke, kita akan kembali ke lokasi kemana? Oke, siap. Bikin akan ora jadi. Ora sidat. Paling gede basir pamannya. Nah itu Mas Aang, kenapa pakai masker Mas? Mencegah apa? Oh bau busuk ya. Oke, lanjut kita mencari lokasi syuting. Panasan demi ku aku ya menghibur kowe sing lagi pada lockdown nang rumah, di rumah saja. Kalian di rumah saja, biar kami yang panas-panasan, biar kami yang berkreatif, biar kami yang ya terus berkarya untuk menghibur kalian yang lagi lockdown atau di rumah saja ya bro. Karena lockdown juga bermacam, jadi kita harus mencari tempat. Tapi kan tetap kita menjaga. Iya. Oke. Ini buat apa gunanya? Ini buat menyemprot hama. Tapi kamu punya itu hama merem. Nih, Bun, lanjut nih Bu. Oke, kita lanjut ke lokasi lagi. Pantengin terus ya. Nah, channel Baduk Baru bersama Home Solusi ora diotek. Cek lain ya. Nah bro aduh. Gila hasilnya. Bilang kurungan hasilnya malah pirang sindok wis kemlecer ge. Kayak wong gawe omah patang gedung. Tapi ora apa-apa. Demi kowe pada sing lagi pada lockdown alias di rumah saja. Kowe men bocah cingire bae. Sing panasan, sing jempalikan, sing umat boleh mikir. Wong ngibur bae. Siji maning nggo para netizen ya. Kowe kan pur wis dadi tok. Urung ngerti. Iya. Urung ngerti prosesnya nggih, manteng. Prosesnya kayak gini. Kowe nang omah apa bisa kayak gini? Ora bok ya iyalah. Kene menerabas aturan pemerintah. Tapi tetap menjaga kesehatan, imunisasi ditambah biar kebal, biar strong. Nggo kowe kabeh sing lagi pada di rumah saja. Nah, saklaren. Lah untungnya dede ya mandan gue lah kasih kesegaran sedikit nggo para pemain. Aduh. Yaitu hiburan bidadari. Hai. Halo. Terima kasih sudah hadir. Bisa mengobati kelelahan kami ya. Oh iya Mas Konsul direk krungu ben tau krungu gak taruh biar lagi anu kondangan nang. Iya mbiyen pas ana acara ulang tahun Patire nang kesandung pas ngarepe ana taruh. Nang nabrak tiang, pas urung kencang tiange. Nang kebelar kene sikile. Dia nang maning pas lagi kondangan. Dia tahu makan ring dari ketek. Nah, gue sing viral nang Instagram ya. Aku tahu mlebu nang liputan 6 SCTV. Seseorang yang telah tidak diketahui namanya telah memakan kotorannya dikira ketek. Oh iya Mas, dengar Mas Konsul dulu pernah di masa ya nang kondangan waktu itu anu kondangannya siapa mending malah dibawain jenengan ya. Gue tahu, aku klarifikasikan di kontennya Mas Dodos, di situ ada pertanyaan seperti itu, tapi gue salah gawe kayak gitu lah. Ora bisa jawab apa-apa. Kayak gitu kemelecer. Engko gesit ge nyelang bakul ya rek. Nah, gue siji bidadari nggo penghibur. Nggo penyemangat para pemain cingre. Dodos kuat demi menaik dari ronggeng. Nah, sing siji ora kalah. Nah, aduh, halo Mbak siapa ini? Terima kasih sudah hadir. Oh, Mbak Juju.
di sini kamu sebagai apa di film Cinggire? Belum tahu ya, belum dikasih tahu ya. Oke, tapi stay tune on Cinggire. Ya, nah kayak gue baik ya. Sekilas dari yang gue bisa turun cover, gue baik. Gue baik masalah itu biar bisa di belakangan. Ya. Ngomong itu samping kamu kok. Oh, gemblung. Malah mentung. Simba Cokot Chip Ya. di situ ada hologram burung gosong Itu tulisannya apa? Hologramnya. mini tempe. Nah, gue. Ngomong sini Orang. kasih ngomongan rasa di pestol-pestolan dengan telembungan. Di sini kene ya. Di kolom sini. Ya sih dilanjut maning kok. Isi tenaga, isi motor, isi apa bae lah, yang penting gue semangat maning gue lanjut nak. Jalan dan sinkronisasi. Jadi cukup sekian dilanjut ke maning ya. Terus pantangi nang channel baru nang channel Komsul si ora diutak ya. Dadah. Langsung ngabung. Ser. Aja di paido ya. Ora berfaedah. Oke guys. Iki wis sedina syuting met-met ora patut panasan. Pemringete kaya wong ode bungkar, ngodeng lebokna gendeng mung tobong. Gong hibur-hibur kowe sing lagi lockdown, sing lagi di rumah saja. Siki nang kene arep menyegarkan badan dulu guys. Jangan lupa dipantengin terus video-video Cinggire nang gone vlognya Mas Dede ya. Dan jangan lupa anak-anak iklannya di skip. Terus ditonton, nek ora seneng ya jadi deleng, nek seneng ya dideleng. Dinikmati bae walaupun kurang berfaedah, penting bisa menghibur kowe pada sing lagi nang omah, sing lagi di lockdown oleh pemerintah kona omah bae ya. Karena wabah corona ya. Jadi men bocah-bocah Cinggire bae sing menjaba, sing gawe video-video terus nggo kowe pada sing lagi pada nang omah menghibur kayak gitu ya. Nah iki nyot menyegarkan badan dulu guys. Alright, mantap. Oke. Oh. Oke, itu ada ban kendeng. Tidak. Guys. Oh, asik banget nunggang ban. Ya gue dipantangi maning terus ya. Nah, prosesnya ke film Cinggire ke nang channel Batuk Waru ya. Jadi proses pembuatan. Jadi proses sing ora dadi, sing toal-toal, sing pokoknya surah gena-gena lah pokoknya nang channelku karo nang channel punya bocah-bocah Cinggire ya. Sementing kayak gue bae. Terus berkarya, jangan menghiraukan omongan netizen karena netizen cuma bisa melihat dari finishnya doang, nggak bisa lihat dari prosesnya kayak gitu bro. Nah, yo, woi, oke, mantap jiwa. Sore-sore enaknya kayak gitu dus-dusan kali bersama teman-teman. Apa? Oh ya, woi. Bro. Woi, mandi. Bro, Mandi, sedangkan woi. Wah. Oke guys, aku mau nyelam kayak iwak pat ya. Coba 1, 2, 3. Mantap. Kayak soro dati kayak wah. Seger banget sih. Itu di ontali kabeh don. Jenisane.
Nah, oke. Ya kayak gini lah. Ada YouTuber orang anak babar belas iki. Simting gue diperingat namanya ya bro. Mau kan gini napa nyong tadi sore yakin jadi glowing nyong sama mereka. Nang gendon yuk tali kabir sesane sih yuk anjur-anjurkan man bro seger banget sore-sore wis sedina met panasan utekan jetor kayak wedang kayak banyu digodhog umep ya penggantinya penyegaran hati aduh ger hei kita akan terjun lagi bro oke. Hah? Anak-anak? Oke. Hei, sing pengen adus mengenai bae. Karo nyong ge. Nyong pinter bareng ngelangi lho. Ya bro. Cepet ae ben malang pitek. Manuke gol. Manuk itu digeter. Oh, nggih. Dadi nambet. Panasan ora umum. Sesemlet banget. Tapi bro nek ora tau renang cen. Jujur bae bro. Awake pada serepetan. Oh, betul ge. Dadi rasanya bemiki anjlok langsung kesegaran tersendiri kayak gitu loh. Jadi rasanya kayak Mantap-mantap jiwa lagi gitu ya. Masih penjatannya anak-anak ya. Bukan anak ya. Kita akan mengendang alias apakah bahasa Indonesia ngendang? Ngendora bahasa Indonesia ngendang. kendang. Ke bawah arus. Kita akan mengikuti arus dari arus yang jauh sampai ke yang dekat. Kayak pantengin banget. Ser. Si urung tahu dudusan ser. Menikmati indahnya alam. Udah kayak gitu wis ya. Jangan lupa ditonton terus karya-karyanya bocah ngapak di seluruh Jawa. Mereka yang membudidayakan bahasa ngapak, jangan kamu menggunakan mereka. Karena belum tentu kamu bisa seperti mereka. Jadi tetap didukung. Nek sekiranya orang seneng ya jadi tonton aja di paido. Nek sekiranya seneng ya didukung. Di mana-mana tempenak orang apa perpenak. Salam jingir, salam badu baru. Ketemu maning esok karo Homsul si ora beutak ya. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau ngelanjutin mandi dulu adus kali. Ora Kang. Ya oke. Dadah. Tekan dekol alias dulkat semental laban. Oh bayonge orang ditagih ngomong orang anak Karinyong Di lorong kaya Don. wah Lorong depan. oh ya bro kalian yang pengen tahu lorong-lorong ya gaweane wong Jepang ya jare nang kono angker tapi bocah-bocah gombong alias bocah kali kek ya wani-wani dadi ora kendel ora isin dirut wah wah anak-anak kali Aku teruntur ke mana? hah Teruntur ke mana kaya? Bandos lah nek hormat kan. Ki jenengane ban. Gue jemetek-metek, Bu. malah mentu
Pas gelimpang sul kopane munggul. HP-ne tipe goblok. Tai lah nyekel ya sul. Gegem bae gegem. Wis coba bro. Baterai kuat penting. Ya, jadi seputar halangi batang. Ya. Esok mending Anak mana ini? anak nakal. Anak sempor. Tapi kan rada main. Iya yakin. Tapi nek anggar beban. Coba banyak tadi. Terima kasih guys. Jangan lupa tetap kreatif ya bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum mening. Wassalamualaikum mening. Besok gawe film-film sing gawe apa geget maning. Sing kowe si pada nang omah alias di rumah saja alias di lockdown. Dadah.